Añár báiye sualor juwab. E mosala yíanor mazé awwalan hodin añár sail báiyoré, ze báiye sual goijjé onor hañsé kissú sualat eçé foida ór. Ki buli hoilé, awwalan, gór ziyán besi félaiye ellá thiañ di, ín ki bafor náki maar náki duní bái ainde hoctho goríyoré zuraiyé dé gór? Onor hotáttun eddúr buzí faijjí dé, ín honó maa bafor hók no. Itará maa baf mori zonor baade duní báiye duk danga gorí zurail dé gór. Óito, tar baade bái mori giyé goi, báiyor, bái fut ziyán asé, tará ettú ki hók faibo ki no faibo? Mane, cis yían buzíbolla sóor, añí eddúr foijjonto onor sualottú buijjí. Mutamuti cis yían ekkán, yáni, sorasori buzé de endilla, ulama ól loiyóre cis yíanor tahakik ówa foribó. Bái, ze bái hoódde ki miras no faibo, lofzó miras hoódde cis íba maa otóba baf mori zonor baade bafor hók otóba maar hók, zetará mirasdar asé, ítarar hañsé Allaye zendilla gorí toksim gorí diyé, ín fon yíanor nam óilde ki miras. Cis yíanor mazé miras hoiyóre hoó no zaibo, tabir gorá no zaibo. Lofzó miras tabir gorá no zaibo mosala yíanot. Añí zendilla buijjí, onor hotáttun ei hísafe lofzó miras ki gorá no zaibo? Tabir gorá no zaibo. Há, albotta miras tabir gorá zaibo dé, zodi bafor udda maar sompotti óiye dé óile. Hotá gorí héyal goijjó. Te onor hotáttu añí buijjí dé, duní báiye mehénnot gorí zuraiyé dé gór. Ín bafor hók no. Zodi bafor hók ódde óile miras hoi tabir gorá zadde. Zodi bafor hók no óile, duní báiye hoctho gorí zuraiyé dé óile, ínore hoó de ki partner, musharaka, sharaka. Dui báiye córik goríyoré ekkán duan diyé, duanor mazé nofá nuksan duní zone boibó, duní báiye, laf óileyo tará duní zonor, nuksan óileyo tará duní zonor. Endilla mosala yían. Leháza yíanor mazé sorasori buzé de endilla tinnúa sairgúa ulama ól loiyóre boiyóre yíanolla tahakik ówa foribó. Boin zibá ziyata asé buli hoór, boine afsus gorédde boin íbar udda loi, bái íbar udda loiyóre, hál ze bái íba mori giyé goi, íbar ki mehénnot asé ki na? Ar onorá hondilla ettefaki aiccíl, gór yían zuraibar cót. Hál ki ehón ziyata zibá asé íbar hók, gór yían, náki mori giyé de íbaró hók aiccíl, ín saá foribó. Etolla Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Zar zar hók taré taré dibálla hoór Allaye. Bái bái zodi duní zone mehénnot goríyoré, buijjó né hotá? Eéñte to swababik, añárar rowac hísafe, añárar ro hísafe, rul hísafe, maa baf mori giyé goi, bái ainde duk danga gorí, ki gari solar, ki asé duandari gorér, thiañ foicá joma goríyoré gór zuraiyé, gari zuraiyé, ín ene maa bafor miras ín zodi maa bafor hók zodi no táke de óile, itará duk danga gorí zuraiyé de óile, e surotor mazé bái boin itará óde óde borabor sorabor ki goríbo? Bák faibo. Eçé saiyó, miras zette nor, hotá gorí héyal goijjó. Miras zette tabir gorí no farir, cis yían partner mazé giyé goi. Partner mani sharaka, církot gorí duan diyé dóro na. Gór ekkán loiyé, eçé dui bái, dui boin. Córiyi nukta nozore borabor sorabor, eçé sair bák óibo, ekzone 25,000, 25,000, 25,000. Boine yó 25,000 thiañ faibo, báiye yó 25,000 thiañ faibo. Eçé endilla no óibo de, mirasor mazé bái ende dui bák fa, boin ende ek bák fa, endilla no. Yá borabor sorabor bák faibo ibár mazé. Kiyólla ibá sharaka goríyoré partner hísafe thiañ foicá zuraiyé de. Hóde duk danga goijjé de duní báiye, abar boin ende ká bák far, boin ende tuáñrare hoóddu diyé, boin ende tuáñrare bát rañdí diyé, boin ende tuáñrare zedún góror hédemot asé bekkún goijjé, baáror gín tuáñra goijjó, góror bútor gín ítara goijjé. Kaannahu onora coraka goríyoré, mili zuliyoré gór yián zurai den dile. Zodi maa bafor hók no táke dóile, há, albatta hóde yián bafor, en hoilé ei mirasor mikká zaibo. Bafor hók en zodi hoó dóile, miras hoi tabir gora zaibo, e surotor maze miras hoiyóre toksim gora zaibo. Lihaza duwá tinna ahale elom, cora coriyot buzé de endilla, tiañ foicá no há de endilla, din loi no kéla de endilla, Allaré dhora de endilla. Cis yiánor maze tahkik ówa foribo, ede ki bafor hók asé, mar hók asé, yián saá foribo. Zodi no táke de óile, itara duddanga gori zodi zuraiyé de óile, ede dui bái, dui boin, boin uggwá mori giyé, bái uggwá mori giyé. Ehón bái, boin uggwá asé, bái uggwá asé, hono osubida nai. Ode ode borabor sorabor 1 lak tiañre 25,000 tiañ, 25,000 tiañ bák gori, boineyó zedún faibo, báiye zedún faibo. Toi yar baade zaiyóre 25,000 tiañ ibare, ó mori giyé de ibar báifut bá ziyán zetará asé, itara toksim gori loibo, ar báini ókkol zetará asé, itarao faibo ode de. Há, albatta boin zodi óurot di félaiye de óile, óurot di baade de asé, itara duni báiye zodi sompotti zuraiye de óile, boin de ar no faibo, ettú bák no faibo. Hotá kiyal goijjó né? Bái, boin zodi óurot di félaiye de óile, óuror górot giyé goi de óile, e surotor maze e dunu báiye zodi duddanga gori zodi gór yián zuraiye de óile, boin de ar ki no faibo, hók no faibo, ettún bák no faibo. Zodi boin óurot dibar age itara bái boin bekkúne zomuri gori gori zodi gór yián zuraiye de óile, zodi ó ba góror bútoror ham bái, beçain de, uzur báin de goijje, boin de, baáror ham zin asé báin de goijje. Endilla zodi mushtaraka ódde óile, bekkúne borabor sorabor bák faibo, miras hísabe no. Miras hísabe gile mottor báin de dui bák, boin de ek bák endilla zaibo goi. Iba corha kar dhikki óiye. Acá gorí eddur foijjonto buzí faijjó. Añár ekkán ujhate nozor. Mosala yián duwá tinna moulovi sáb dhaki, yián tahkik ówa foribo. Cora coriyot buzé de endilla, rasta gháthottu no. Aijkal de asé tiañ háiyore de asé fet báinna di féle. Iín de asé etim ólor hók, gura masum. Buijjó né hotá? Fukara masakin ókkolor hók. Iín dóngco gorí féle de házar házar moulovi sáb ókkole. Ulda sida cora coriyot no buzí, bisar gorí, ar zonor nuksan gore. Allar fana, Allah hefazot gorouk bekkúnore. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala loi házir óiye. Jazahullahu ta'ala khaira. Tair sualor khulasa óiye de, ehón tará maa baf mori zonor baade dui bái dui boin, tará duk danga goríyore ekkán gór zuraiyé, gór yián 1 lak tiañ di beiccé. Ehón ettún uggwá boin, uggwá bái mara giyé. Toi bái zibá asé, íbaye ó báifut báziyain dóre ítara hukuk dibolla nosar. Toi hoódde ki ítara honó hálotor mazé miras nofaibó, córi bafe. En hoiyóre bái bái hoór, boine hoódde ki ehón ítara beci besahara. Ítarar mutallake keén óibo mosala. Toi yián córi faisala hondilla yián zanibálla sar. Añí onorar muúntun añár báiye sualor juwab házir, فأقول وبالله التوفيق.